Welcome. It's an for YouTube channel here. Ndale kumachidwi chili ku chipani cha UTM komwe kuli kukokana pakati pa nkhani yokhudza utsogoleri wa chipanichi. Izi tikunena kutsatira nkhawa komanso madando a mtsogoleri wa chipanichi Micheal Usi yemwe akuti akumamulumpha popanga ziganizo zokhudza zochitika za chipanichi. Mwachitsanzo masiku apitawa Usi anadandaula kuti chipanichi sichinamfunse pa chiganizo chokhudza ndalama ya msonkhano wakulu kwa omwe aonetsa chidwi kudzapikisana m'maudindo osiyanasiyana. Koma mneneri wa chipanichi Felix Njawala wauza olemba nkhani wathu Robert Loka kuti ndi odabwa popeza nthawi zonse amamudziwitsa mkuluyu pa zochitika monga mtsogoleri wa chipanichi. Oti mwina yosanambe mwina auza pa tsogoleri kapena poti mwina anauza tsogoleri amene amapanga ziganizo yosadziwawo ndiye nzovuta kuti ndingayankhire kuti zikutanthauza chani, komano mwina ndifufuze kaye kuti kodi ndi ziganizo ziti zimene amapanga tsogoleri osauza, ndikatero ndiye ndikhoza kuyankha bwino. Komano tikati tiyang'ane mwina muchipani cha UTM ubale wa akuluakulu muchipanimu komanso mtsogoleri wa chipanichi uli otani? Ubale wetu ndi wabwinobwino. Ubale ndi wabwinobwino chifukwa chokuti timakhala nthawi zonse limodzi kukambirana tikafuna kupanga zinthu, komano kuti mwina pena ndi pena kapena pamakhala kuti pali zinthu zina zomwe zikuchitika zomwe mwina zimangoonetsera kwinaku kuti kapena pali chilipo china chake, koma ubale wathu mukatimu muchipani ndi wabwinobwino kwambiri. Pakadali pano akatswiri olondoloza zochitika pandale alangiza Usi kuti azikonzekeretse posonyezadi kuti iye ndi mtsogoleri komanso munthu akuthekera kutsogolera chipani. Awa ndi maganizo a Wilson Chiwawalo yemwe analankhula lolemba nkhani wathu Robert Loka. Ndinene kuti kuyankhula kwa Dr. Micheal Usi zikuonetsa poyera kuti muchipanimo muli chinkulirano cha nanu. Tikatengera mawu awo kunena kuti pakamachitika zinthu zosiyanasiyana zochipani iwowo ngati mtsogoleri sakumauzidwa akuti mukuyankhula kwawo amangoonera mwina maplatform ena. Zimenezozo zikuonetsa poyera kuti mkatikati mwa chipanimo kagawidwe kamauthenga wofunikira komanso ziganizo mchipani sizikuyenda motsatira malamulo ngati zimene akunenazo ndizoona. Nde izi zikuonetseratu kuti pali nkhwezi yolimbana utsogoleri kapena kuti tikhoza kungonena kuti enakewo sakukhulupirira mtsogoleri amene ali nayo panopa, ndiye kuti sakukhulupirira Dr. Micheal Usi kuti atha kupitiriza utsogoleri wa chipani cha UTM. Zimenezi zitha kubweretsa mavuto makamaka pa umodzi umene uli wofunika kwambiri mchipani cha UTM kuti chipite patsogolo pamene mchaka chamawa tikupita ku chisankho. Komanso zimene zikuchitikazi zitha kunyanzitsa utsogoleri komanso mwina mbiri yabwino ya president amene alipo, zimene zingapangitse kuti ovota asakhale ndi chikhulupiriro ndi chipanicho pochiona ngati kuti ndi chipani chimene chosakhazikika mmene malemu Dr. Saulos Chilima adachisiyira chisankho mchaka cha 2025. Pachitike chani kuti zinthu zikonze? Chisankho chikhale ndi Dr. Micheal Usi iyeyo ngati mtsogoleri. Zikuchitikazi ndi namondwe, ndipo namondweyo kuti uthe ndi pamene pakulira mtsogoleri. Mtsogoleri asangopita pa platform ndikumanena kuti ine sindimafuna zokangana-kanganazi ayi, koma akuyenekera kuti achitepo kanthu kuti zokanganazo zithe. Kukamba kwawo a Micheal Usi akukamba kunena kuti mwina mavuto omwe achuluka mu chipani cha UTM kwambiri akusamira ponena kuti pali kagulu kena ka anthu komwe sikawafuna iwowo. Kagulu kameneka kali mkatikati mwa kagulu koyendesa ntchito za chipani zimenezi. Ndiye mukufotokoza kuti mwina Ausi ataganizirapo zoyitanisa mkumano wa zizizi, mukuona kuti zimenezi ndi zotheka? Ine ndikuona kuti ndi zotheka ngati angayitanitse mkumano wawo potsata malamulo.
pompano mwina chipani cha UTM chikhale chikuchitisa msonkhano wake waukulu ngati zingakhale moteremu kuti palibe china chonse chomwe chikuchitika chofuna kuchepesa mavuto omwe ali mchipanimu, mukuona kuti zingakhuze bwanji zochitika za chipani cha UTM? Ndikuona kuti zingathe kukhuza chipani cha UTM kwambiri chifukwa chonena kuti tikayang'ana anthu amene akuti ali pakalikiliki zokoza msonkhano wawo waukulu. Mukuyankhula kwa presidentiwo akuonetsa kuti anthu zina zimene akupanga nzosatsatira malamulo, chifukwa akuyankhula kuti akhala akuziona iwowo pa masamba nchezo monga ngati tingoyerekeza mafizi kuti president azilipira 20 million, iwonso sakuzidziwa. Ndiye iwowa presidentiwo ndimene zilili apapa sitinganeneretu kuti tsiku limene angayika UTM atha kukapanga chisankho, chifukwa zikuonetsa kuti patha kukhala kulimbana, olo ngati sangazigwire bwinobwino tizamva kuti akuti zamba kupita ku mabwalo, chifukwa zikuonetsa kuti akukonzawo ndi ena amene alibe madalitso ochokera kwa president. Wilson Chiwawalo, mmodzi mwa akatswiri omwe amalondoloza zochitika pandale. Pano tikunena pangotsala masiku owerengeka chabe kuti chipanichi chikhale ndi msonkhano wake waukulu, ndipo mamembala awa akupitiriza kuonetsa chidwi chopikisana nawo pa maudindo osiyanasiyana. Lero mmawa uno tikumva kuchokera kwa Patricia Kaliati yomwe apereka zipepala zake pofuna kudzapikisana nawo pa udindo wa mtsogoleri wa UTM.